L'an de grâce 1296. L'Écosse, vaste, sauvage et indomptée, ployait sous la domination anglaise. Les plaines verdoyantes s'étendaient à perte de vue, parsemées de bruyères violettes, de lochs miroitants et de montagnes sombres qui semblaient porter sur leurs épaules le poids des siècles. Les clans, fiers et jaloux de leur terre, étaient divisés. Certains avaient emprunté allégeance au roi d'Angleterre, par peur ou par calcul, tandis que d'autres rêvaient encore d'indépendance. Mais tous vivaient dans la crainte des chevaliers anglais, qui traversèrent les villages, rançonnaient les familles et imposaient leurs lois avec brutalité. C'est dans ce climat de fer et de larmes que naquit une histoire d'amour interdite entre un jeune guerrier écossais et la fille d'un seigneur promis aux Anglais. Ewan MacLeod n'était pas encore un chef, mais il portait déjà dans ses yeux la flamme des hommes libres. Il avait 22 ans, une haute stature forgée par les travaux des champs et l'entraînement au combat, et des cheveux bruns indisciplinés qui retombaient sur son front. Ses mains, calleuses, savaient manier aussi bien la charrue que l'épée. Son clan vivait au nord, dans une vallée reculée, non loin du loch Torridon. Ewan n'avait connu que les guerres et les humiliations infligées par les Anglais. Son père avait péri lors d'une embuscade, et sa mère s'était éteinte peu après, épuisée par les privations. Depuis, Ewan n'avait qu'une certitude. Il se battrait pour que son peuple retrouve son honneur. Mais ce soir-là, en se rendant à un mariage d'alliés dans le village voisin, il ignorait que son destin allait être bouleversé. La fête battait son plein. Les cornemuses résonnaient, les danses faisaient trembler le sol battu de la grande halle, et l'odeur du ragoût de venaison emplissait l'air. C'est là qu'Ewan la vit pour la première fois. Elle s'appelait Isla Fraser, fille unique du seigneur Fraser, un homme partagé entre fidélité à son clan et soumission forcée à l'Angleterre. Isla avait 19 ans, et sa beauté semblait irréelle. Une longue chevelure rousse cascadait sur ses épaules. Ses yeux d'un vert clair semblaient refléter toute la profondeur des lochs écossais, et son sourire avait cette douceur capable d'apaiser les cœurs meurtris. Leurs regards se croisèrent au milieu de la danse. Isla esquissa un sourire timide. Ewan, troublé, inclina la tête, mais n'osa s'approcher. Plus tard dans la soirée, alors que les invités sortaient prendre l'air, le destin les rapprocha. Isla, cherchant la fraîcheur du vent nocturne, se retrouva sur le seuil, face à Ewan. « Belle nuit, dit-elle doucement. « Plus belle encore maintenant, répondit-il, maladroit mais sincère. Ils échangèrent quelques paroles, d'abord banales, puis plus profondes. Isla confia son amour pour les collines et les légendes de son pays. Ewan parle de son père tombé pour la liberté, et dans le silence qui suivit, leurs âmes s'étaient déjà reconnues. Les jours suivants, Ewan trouva 1000 prétextes pour croiser Isla. Près de la rivière, dans les bois, aux abords des marchés. Chaque rencontre devenait plus audacieuse, chaque échange plus tendre. « Nos vies ne nous appartiennent pas », murmura Isla un soir, le regard troublé. « Alors volons-les, ne serait-ce qu'un instant », répondit Ewan en lui prenant la main. Ils s'asseyent au bord des lochs, contemplaient le soleil, couchant embrasé les collines, partageaient des histoires, des rires et des promesses. Peu à peu, leur amour prit racine, comme une flamme fragile mais indestructible au cœur de la tourmente. Mais le monde extérieur les rattrapa. Le seigneur Fraser, sous pression anglaise, avait promis Isla en mariage à un chevalier normand, Sir Edmund de Warenne.
Le mariage devait sceller l'alliance entre les Anglais et les Fraser, garantissant la survie de leur terre. Quand Isla apprit la nouvelle, elle sentit son cœur se briser. « Je n'appartiendrai jamais à cet homme », jura-t-elle à Ewan, les larmes aux yeux. « Alors fuis avec moi », supplia Ewan. « Nous trouverons refuge dans les Highlands. »« Et condamner ma famille ?»« Non, je ne peux. Le dilemme les rongeait, choisir l'amour ou le devoir envers leur clan. Pendant ce temps, les Écossais, exaspérés par les abus anglais, préparaient une insurrection. Des rumeurs circulaient. Un chef charismatique levait déjà les clans au sud. Ewan fut appelé par les anciens de son clan. « Tu combattras, » dit l'un d'eux. L'heure est venue. Déchiré, Ewan se prépara à la guerre. Isla, en secret, lui offrit une écharpe de soie verte. « Pour que tu survives, » dit-elle en nouant le tissu à son bras, « reviens-moi. » Leurs lèvres s'unirent dans un baiser désespéré, comme si le monde entier allait s'écrouler. Les batailles s'enchaînèrent. Les Écossais frappaient par embuscade, harcelaient les convois anglais. Ewan, intrépide, se distingua par son courage. Mais la guerre n'était que douleur. Il voyait tomber ses amis, les villages brûlés, et chaque cri de femme ou d'enfant lui rappelait Isla. Un jour, il apprit la nouvelle qui le glaça. Isla avait été conduite de force au château de Stirling pour y être enfermée jusqu'à ses noces avec Sir Edmund. Fou de rage, Ewan décida de tenter l'impossible. Une nuit, sous la lueur de la lune, Ewan escalada les murailles du château. Il retrouva Isla dans sa chambre, prisonnière, mais toujours digne. « Tu es venue », murmura-t-elle, bouleversée. « Je ne pouvais vivre sans toi. Viens, fuyons. » Isla hésita, ses mains tremblaient. « Si nous partons, mon clan sera écrasé. Si je reste, je te perds. » Ewan la prit dans ses bras. « Alors choisis l'amour, Isla. Ne laisse pas ton cœur mourir. » Leur étreinte était brûlante, désespérée. Isla ferma les yeux, prête à suivre Ewan. Mais le fracas des pas résonna. Des gardes surgirent, une lutte éclata. Ewan, armé de sa dague, réussit à s'échapper, mais Isla fut retenue de force. Leurs mains se séparèrent dans un cri. « Ewan! Isla !» Le mariage eut lieu, malgré les larmes d'Isla. Sir Edmund, orgueilleux, croyait avoir triomphé. Mais le soir même, Ewan et ses compagnons lancèrent un assaut sur le château. Le combat fut terrible. Les torches embrasaient les murs. Le sang coulait sur la pierre. Ewan atteignit la grande salle, où Isla se tenait, enchaînée. « Je suis venu !» cria-t-il, haletant. Mais dans la mêlée, Sir Edmund se jeta sur lui. Le duel fut brutal. L'acier contre l'acier, la haine contre l'amour. Finalement, Ewan transperça le chevalier. Alors qu'il libérait Isla, une flèche ennemie vint se ficher dans son flanc. Il s'effondra, le souffle court. « Non !» hurla Isla, le serrant contre elle. « Tu ne mourras pas, pas maintenant. »« Ne pleure pas, » murmura Ewan. « J'ai vécu, rien que pour ces instants avec toi. » Ses yeux se voilèrent. Isla, folle de douleur, pressa ses lèvres sur les siennes une dernière fois. Les jours suivants, la révolte gagna en force. Le nom d'Ewan MacLeod devint un cri de guerre parmi les clans, le symbole d'un amour plus fort que la tyrannie. Isla, désormais veuve sans jamais avoir été épouse, vécut retirée près du loch. Chaque soir, elle regardait les collines s'embraser au couchant, tenant l'écharpe verte tachée de sang contre son cœur. Et dans le vent des Highlands, il lui semblait entendre encore la voix d'Ewan. « L'amour est la seule liberté que nul ne peut nous ôter.